Tin-Hungh Zaangc Diex, mbuo za'gengh a'hneiv haih duqv bieqc norm leiz-baaix dorngx daaih duqv mbuo zaangc Ziouv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh jiu-baang wuov maa mv bung koi ninh mbuo nyei gaengh daaih bun yie mbuo Iu-Mienh daaih naaiv norm dorngx daaih mbuo zaangc Ziouv. Meih zungv yiem naaiv ndaangc mi'aqv. Yie mbuo ndongc haaix gamh nziex biaux bieqc mv bung, yie mbuo zungv hiuv, yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se yiem yie mbuo nyei mbu'ndongx. Tin-Hungh Zaangc Diex, yie mbuo norm ziangh hoc koi leiz-baaix, mv gunv lungh ndorm zanc caux lungh aanx zanc, Ziouv aac, gunv dorh yie mbuo, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei qaqv, bun Singx Lingh dorh yie mbuo, yie mbuo laengz jeiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, gorngv nzunc baengh orn aanx oc. Mv gunv zoux leiz-baaix lungh aanx zanc maiv buatc mienh camv nyei, daaih zoux leiz-baaix laengz zingh Tin-Hungh. Liuz, yietc zungv jiez sin daaih caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Ok, da'yietv diuh nzung gorngv heuc zorqv yie hnyouv bun Ziouv nor. Lungh ndorm yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv. Ih hnoi hnyouv gengh maaih njien-youh nor, yietc zungv caux jienv baaux. Lungh aanx naaiv se maaih qaqv dongh yietc zungv caux jienv baaux. Jiex daaih mv diuh, Yesu nyei mienh yietc zungv ziepc zuoqv nyei nzuonx daaih baaux nzung fongc horc hnyouv bun Ziouv, bun Tin-Hungh nor. Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz aengx taux nangh nzuonx daaih liuz nor, mbuo haaix dauh yietc zungv a'hneiv nyei nor, yietc zungv longc qaqv baaux oc. Mv diuh nzung naaiv siang nyei bun yie mbuo, mv baac hnamv daaih siang bun mbuo, mv baac mbuo yietc zungv juangc jienv baaux. Mv diuh nzung naaiv wuov jiex Portland mienh nyei nzung wuov dauh gorngv orn nyei fin-saeng wuov nzung oc, yie mbuo buatc maaih eix leiz yie mbuo zorqv daaih longc ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv orn fin-saeng, yie buatc haaix jangx ninh heuc gorngv orn. Ok, mbuo yietc zungv juangc jienv baaux oc, naaiv ziangh nzung oc. ganh hnangv mbuo buangh doic naaiv nzunc, yie oix gorngv mbuox Ziouv Yesu ganh hnangv zanc-zanc hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv gengh zien yietc liuz. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv caux mbuo yiem. Yietc zungv caux jienv daux. Diuh gorngv singx douz hnangv dang nor njang ziux jienv jauv. Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei lingc ziux jienv mbuo, mbuo yiem haaix ndau, Tin-Hungh yaac ziux jienv dorh jienv mbuo njang nyei mingh, mbuo mingh mv dorngc jauv, mv dorngc ndau, mv dorngc. Father, Lord, thank you for the freedom to choose. You give us the opportunity to choose your will or follow our flesh desires. Father, we're here to choose your will through our tithings. We pray that our giving is according to your will. Father, bless our tithings. In Jesus' name, amen. Dorng nor daaih, buatc mienh hnangv jangx saa gau nor, bung nor ndongc nyei nyaah aqv. Naaic cietv janx aqv, lamh deix mingh baeng aqv. Jangx jienv mbuo mv zuqc maaih dorngx jangv naaiv nor, ziouc jienv mbuo nyei doic dongh wuov, baac haaix dauh dorngx mv gaengh daaih naaiv deix, jangx jienv mbuo, mbuo maaih wuov zoux leiz-baaix fiev. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Mv gunv mbuo yiem haaix, yiem haaix norm dorngx, mbuo yaac duqv dorngx fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem gau haav daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv. Mv baac jiu-baang maa ninh mbuo aengx oix zorc dorngx bun aengx capv, aengx gauh bun mbuo fongc yongh daaih duqv yiem longc. Liuz, jiu-baang maa maaih Tin-Hungh nyei hnamv, aengx liouh jienv norm dorngx bun mbuo haih duqv aengx yiem bung daaih juangc jienv fu-sux nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mv daan hnangv nor, mv baac maaih mbuo nyei, maaih mbuo jiu-baang mienh gox caux gong-mienh ziex dauh mbuo za'gengh jienv sin liuc leiz mbenc mv deix, mbenc dorngx, mbenc ziangh hoc, mbenc longc mbuo nyei jaa-sic, dongh mbuo bungx mbui nyei mienh mv deix naaiv ninh mbuo daaih camv nzunc nyei daaih hoc weic zuqc wuov janx nyei dorngx ninh mbuo ga'naaiv naaic za'gengh taux beiv mbuo longc hlauv nor, ninh 20 lengh hnyangx jiex daaih mbuo daaih longc loz, hnangv ninh mbuo nyei siang jienv mingh, mv baac guangc mbuo mienh lunx mienh mv deix mbuo yaac guai, maaih hnyouv jangx daaih hoc liuz yaac jangx duqv gorngv hnangv nor loc. Se nor yie mbuo daaih mv hiuv duqv gorngv jiex mv bung daaih hnangv nor haih zunv deix ga'naaiv longc nor. Baac laengz zingh haic mbuo jienv sin tengx jienv mbenc mv deix jauv, bun mbuo daaih duqv dorngx yiem jienv naaiv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnamv jienv mv nangc lauh mbuo aengx, mbuo zorc ziangx dorngx mbuo aengx haih duqv da'nqaang mingh yiem wuov bung fu-sux Ziouv Tin-Hungh daaih hnangv wuov, daaih aanx wuov. Weic naaiv daaih mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix naaiv, nyei mungv keng naaiv oc, haaix dauh mbuo yaac mv maaih dorngx gorngv guaix noic gorngv mbuo daaih mv bung diuv ziangh hoc daaih kouv deix. Mbuo gorngv mbuo haiz mv nangc guenx nor, mbuo jangx taux wuov ganh norm guoqv fai ganh norm deic-bung nyei mienh, maaih deix ninh sienx Tin-Hungh daaih hnamv oix mingh fu-sux Tin-Hungh mv baac maiv haih mingh mv taux. Oix zuqc yangh jauv ndongc haaix go fai bieqc wuov cie ndorqc mingh, mingh lauh gau se daaih taux. Mingh zoux leiz-baaix taux nzuonx nyei ziangh hoc yaac mv zeiz liemh zeih haih duqv taux biauv oc. Hnangv nor nor zoux bun mbuo, mbuo suiv mv zeiz duqv wuov mienh gauh kouv fai gauh aqc nyei dorngx, gauh mbuo suiv daaih naaiv. Mbuo mv zuqc buoz-doz naaiv mv zeiz. Mv zuqc lungh ndorm jiez sin nziouv daaih buoz-doz naaiv. Maaih ziex nyungc mbienc gau naaiv, ninh mbuo zoux ziangx dongh wuov mbuo longc nyei jaa-sic lungh horngh duqv mbienc gau naaiv, weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei hnamv. Jiex mingh yaac jangx taux deix dongh wuov jiex daaih norm mbuo nyei zipv, mbuo gorngv jangx taux Yesu paan-nangh nyei zipv. Mbuo jiu-baang muoz-doic ziex dauh mbuo sign up zipv, mbuo gorngv mbuo maaih zoux ziex nyungc lai-coix, zouv lai-hnaangx laaix dorh daaih. Mbuo ei jienv mbuo sai nyei zoux, mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, ziepc zuoqv nyei ei jienv mbuo faaux nyei buoz gorngv mbuo zoux nyungc gong daaih taux za'gengh mangc naaic zoux. Za'gengh buatc dauh dauh wuov njang hmien njang mueic nyei oc, mbenc. Maaih kang yie bungx ndortv yie gau nor, yie nzengc jangx zuqc gorngv gorngv, mv gunv mbuo mv duqv mbenc fai mv duqv dorh lai-hnaangx daaih mv baac mbuo jiu-baang mienh daaih gunv yietc zungv yiem caux jienv nyanc, maiv jangx zuqc liuz aqv. Nziex mbuo dauh baav nziex hnamv taux, yie mv duqv caux jienv mbenc haaix nyungc, zoux baac la'baac yie nzuonx hnamv bei nor, gengh zien nor, yie mbuo caangh laangh mbenc nyei mienh, naaiv yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei naaic, wuov mbuo mv mbenc daaih lorqc zorc nor, mv maaih ndongc haaix camv, mv baac dongh wuov yie mbuo buatc gaux wuov deix nor, yie mbuo dongh sai gaux wuov deix yie mbuo daaih dingc aqv. Mbuo mv duqv daaih, mv duqv mbenc daaih, mv benx nyungc yie mv jangx zuqc mbuo. Mbuo daaih mbuo mbenc ziangx bun mbuo yietc norm jiu-baang caux jienv naaiv jiu-baang maa bun gaux mbuo yietc zungv duqv caux jienv nyanc caux jienv buangh doic jiu tong. Naaiv daaih zuqc ziex nzunc aengx maaih hnangv naaiv, yie la'kuqv mv gorngv nor, mv baac mbuo gunv daaih oc. Buatc mv nzunc mbuo nyei mienh mv bung maaih buatc gauh saa deix, gauh zoqc deix nor, ndie hnangv nor yie hnamv taux maaih deix hnangv nor hnamv gorngv yie mv duqv dorh nyungc nor, yie mv maaih buonc mingh juangc aqv nor, mv dungx hnangv nor hnamv. Hnangv jiex daaih wuov yie zoux heuc mbuo jiu-baang muoz-doic caux jienv mingh goux nyanc hnaangx wuov nor, yie mv gorngv wuov ndau wuov gong-mienh hnangv fai dorh nzung mienh hnangv fai mienh gox, mv baac heuc mbuo yietc zungv jiu-baang mienh mingh. Naaiv norm a'leiz yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv naaic, mbuo dorh fai mv dorh naaic, mv dungx hnamv naaic, mbuo caux jienv yietc zungv mingh. Naaiv leiz aengx zingh haic mbuo zoux nyei gong oc, yie jangx zuqc nzengc Ging-Sou gorngv taux Ninh gorngv maiv gunv yiem wuov Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc, ninh gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc. Naaiv yie buatc doix haic meih mbuo nyei maengc, meih mbuo faaux mbuox dongh mbuo zoux gong naaic, buangv hnyouv nyei zoux, njang hmien njang weic nyei zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv dongh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo dauh se Ziouv nyei Tin-Hungh. Mbuo zoux weic ninh, mv zeiz zoux weic mienh. Ninh aengx maaih yietc joux Ging-Sou waac yiem Hipv^lu Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh. Waac, Tin-Hungh mv la'kuqv meih mbuo, meih mbuo yaac mv la'kuqv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo duqv dauh dauh mienh nyei maengc duqv Tin-Hungh nyei fuqv taux mbuo, mbuo haiz ninh nyei en-zingh za'gengh ndo haic bun mbuo. Weic naaiv mbuo za'gengh, mbuo gorngv haaix zanc maaih haaix nyungc gapv zunv zoux nyei jauv, mbuo yaac za'gengh longc hnyouv, longc nauc nyei zoux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv muoz-doic maaih naaiv nyungc hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv bun mbuo mv deix Ging-Sou naaiv dongh a'jang mbuo doqc liuz daaih yie ba'laqc an duqv naaiv muonc haic nor nziex, duqv deix bun mbuo mangc. Mv baac hnangv daaih mbuo mv zuqc doqc mingh aqv. Mbuo longc daux gaux liuz tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo nyei. Lungh zaangc Diex Ziouv, yie mbuo cing-nzengc nyei Tin-Hungh, a'hneiv yaac laengz zingh meih, longx haic nyei Tin-Hungh. Yie mbuo nyei ziangh maengc nyei Ziouv, meih zanc-zanc hnamv yie mbuo, ziux goux yie mbuo yaac ceix fuqv bun mbuo. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo aengx duqv daaih taux naaiv norm mv bung dongh leiz-baaix dorngh. Mv gunv ziangh hoc tiuv deix mv baac yie mbuo mv maaih guaix noic, yie mbuo maaih dorngx yiem naaiv njien-youh nyei ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Gengh a'hneiv haic Ziouv aac. Yie yiem hnamv Ziouv yiem muoz-doic nyei nza'hmien, yie aengx maaih taan deix meih nyei cing-nzengc nyei doz. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mengh baeqc taux meih nyei zien doz, njiec taux yie mbuo ziangh maengc dongh haaix norm dorngx yie mbuo horpc zuqc zipv daaih dorh daaih longc. Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo bieqc hnyouv yaac haih longc nyei oc. Lorz ziex daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Mv duqv taux mbuo wuov dorh nzung nyei mienh jiu tong, jangx taux wuov zingh nzung gorngv, wuov, hnaangx domh koiv nor, hnaangx domh mbiungc nziaaux fai domh koiv buonc mbiungc nziaaux. 300 ziex? 212. Weic zuqc wuov mbuo nyei Ging-Sou mingh taux naaiv bung, yie duqv taeqv bun doic maaih deix nzengc bun wuov, bun maaih deix mv duqv fai oc. Hnaangx domh koiv maaih domh mbiungc nziaaux wuonv daaih, dauh dauh nyei maengc zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnaangx domh mbiungc nziaaux wuonv mbuo, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv yie. Hnangv deix nor lorqc. Jangx zuqc diuh nzung aqv. Weic zuqc wuov, ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou se mingh taux, mv gunv hnangv haaix nor yaac zungv benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo. Mbuo juangc jienv mangc mv kang Ging-Sou, hnangv daaih gorngv taux wuov bieqc nzangv, domh mbiungc nziaaux buonc. Mbuo yiem naaiv mienh haaix dauh mv bieqc nzangv, dauh bieqc nyei. Yie mbuo mingh cruise yaac mingh camv nzunc aqv, mv baac ganh bieqc, mbuo ganh niouv cie wuov niouv nzangv yaac maaih camv nzunc. Mv baac cruise nor, maaih nzunc naaiv gengh wuov seix nyei, ganh jaax zuqc caux jienv naaiv, naaic nziex mbuo, yie mbuo maaih sieqv dorn mingh camv dauh nyei. Nzunc yaac daaih za'naaic hungh longh bueix jienv wuov maiv dongz aqv. Nziaaux wuov, ndau wuov nzangv naaic hlo gau aqv. maaih ziex sanh nyei. Mv baac domh lungh nziaaux taux naaic mv gunv nziaaux daaih hlo, zoux meih mungh loh nzengc oc, daaih maiv zungv, mv bun yiem haih hlo nyei. Nzangc dorn mbuo bieqc ธรรมดา nor, bieqc duqv jiex nyei, maaih deix daic ndaamv-jauv. Ndaamv-jauv nor, se cie gorngv ndaamv-jauv mv baac naaic duqv ndaamv nyungc mv baac yiem wuom gu'nyuoz. Wuom mingh haaix bung yaac mv haih mingh. Se gorngv mbuo duqv jiex nor, za'gengh hmien jieqv nyei. Mingh haaix mv haih, maiv jaax zuqc, maiv zuqc caux bueiv nyei fai, dongh wuov mbuo mingh zorqv รถไถ beiv dih daaih yietv wuov. Yie mingh fai mingh maiv nangc jaax. Zuqc nor yie mbuo nzangv daic mingh liuz aqv, cuotv ndongc hlen daaih liuz, jiex haav lingh zorqv janx nyei รถไถ nyei beiv dih daaih mingh yietv naaic. Maaih nyungc za'eix aqv, daav cuotv nyungc zoux zaangc nyei za'eix aqv. Mv baac zoux gau daaih mv longc aqv. Jaax, zorqv gau wuov maiv deix ninh nor mv deix mv baac. Wuov hnangv nor mbuo mangc taux wuov naaiv deix Yesu nyei sai-gorx. Yesu nyei sai-gorx naaic, gorngv a'jang mbuo doqc naaic, naaic se dongh wuov ninh jiex daaih wuov ba'nqaeqv norm leiz-baaix naaic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv Yesu uix wuov deix 5000 mienh. Naaic kungx m'jangc dorn hnangv. Ninh uix liuz ninh mbuo 5000 liuz aqv, zungv hnoi ninh heuc ninh nyei sai-gorx mbuo yietc nzangv jiex mingh wuov ngaanc Kaa^be^naa^um Mungv, yiem Te^mbe^letv mingh naaic Kaa^be^naa^um Mungv naaiv lengh go 12 mingh lorz 13 mai, mbu'ndongx mbuonc nyei dorngx. Naaiv za'jang Yesu zoux baac mbuoqc horngh nyei sic aqv. Yesu mingh lorz lengh nyei dorngx caux ninh Die daux gaux jiu tong. Naaiv ninh heuc ninh nyei dongh wuov deix, dongh ninh uix wuov deix mienh aqv, bun nzaanx doic nzengc aqv. Mv baac Yesu lengc jeiv caux ninh Die jiu tong. Liuz mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh wuov huaav Kaa^be^naa^um Mungv aqv. Wuov deix nzaeng jienv nzangv mingh, deix nzaeng jienv nzangv mingh aqv. Yesu yiem wuov daux gaux, mv gaengh taux. Mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo mingh nyei dorngx yiem haaix, Yesu yiem haaix norm dorngx ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei sic, Yesu yaac mingh wuov tengx ninh mbuo. Mbuo mangc taux mv norm dorngx naaiv, a'jang wuov, Yesu zorqv i norm, i dauh mbiauz biaa norm njuov zoux ninh mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac liemh zeih nduqc dangh hnangv hmuangx, ninh mbuo aengx buangh zuqc aqc nyei sic domh lungh nziaaux daaih, wuov la'kuqv mi'aqv. Mv zuqc hnoi hnangv nor zoux mv bei, longc qaqv nyei borngz taux deix domh lungh nziaaux hnangv nor duqv dingh zunc nor nzangv mbienv aqv. Mv baac la'kuqv wuov, mbuo nyei Ziouv Yesu tengx mbuo, ninh zungv longc i norm, i dauh mbiauz biaa norm njuov zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yie zorqv daaih hnamv taux naaiv, mbuo ganh nyei maengc mv baac nziex diev nzunc mbuo duqv buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc aqc gau mbuo haiz zungv mv hiuv duqv hnangv nor haih bun jaiv, mv baac ninh zoux liuz, ninh tengx liuz mbuo, mv baac hitv deix mbuo aengx buangh aengx la'kuqv mbuo ninh dauh Ziouv yaac mbuo aengx longc qaqv nyei borngz, longc qaqv nyei zoux hnangv nor zungv gan jauv jiex mingh. Mbuo zuqc baav mbuo daaih la'kuqv, mv kaux taux Ziouv hnangv wuov mv deix sai-gorx nor. Yie oix, yie juangc mangc diqv dien yiem Matv^taai Sou, weic zuqc Matv^taai Sou naaic gorngv gauh muonc deix, mv baac daaih dongh wuov norm a'leiz, daaih dongh wuov diuc jauv. Naaiv ninh gorngv Yesu betv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Koiv-dorn naaic mbuo gorngv wuov Kaa^be^naa^um Mungv wuov bung wuov oc. Ninh ganh yiem wuov, yiem haaix norm dorngx, yiem dongh wuov ninh heuc ninh nyei, ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic zoux njuov bun ninh zuangx mienh wuov nyanc wuov. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Zuangx mienh nzaanx nzengc, Yesu ganh faaux mbong aiv mingh daux gaux. Lungh waanc hmuangx aqv. Yesu ganh corc yiem wuov nyei. Doix wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nyei nzangv leih mbienx go haic aqv. Nzangv zuqc wuom-laangc mietv mingh mietv daaih nyei, daaih njaaux dungc jienv. Lungh aav lamh njang buo norm taux juqv norm ziangh hoc mbu'ndongx, Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. Sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-minc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic njoix saah? Ziouc haeqv ninh mbuo waaic waaic nyei heuc. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Bide ziouc gorngv, Ziouv aac, se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh mingh meih naaic maah! Mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Ninh gorngv, Daaih maah! Yie jangx zuqc mv joux aac. Ninh gorngv, wuov, Matv^taai Sou ninh gorngv, haaix dauh kouv hnangv yie ga'naaiv nyei, gunv daaih yie naaiv nor, daaih taux Yesu nyei nza'hmien nor, meih duqv hingh haic oc. Haiz gorngv meih ganh leih ninh go nor nziex, mbuo leih ninh nor, mbuo mv maaih daux gaux. Nor Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc, bungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo, haeqv ninh gamh nziex haic ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aac, Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh, nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv, njaaux ziang naaic dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv daaih dongh a'jang mbuo doqc yiem wuov Yo^han Sou da'6 zaang yiem 16 mingh daaux mingh 11 wuov, daaih dongh diuc jauv, daaih dongh kang jauv. Mv baac naaiv ninh gauh gorngv duqv muonc deix oc. Gauh gorngv duqv muonc deix. Naaiv mbuo gunv daaih mangc yie mbuo biei kang leiz. Da'yietv kang mbuo mangc gorngv, mbuo gorngv muangx Ziouv nyei waac naaic, maiv zeiz haih nqaeqv cuotv, maiv buangh sic. Mbuo doqc liuz naaic, mbuo zorqv deix bun muonc daaih, daaih lorqc. Nzunc baav weic zuqc hnangv haaix nor ninh mbuo, Yesu gorngv heuc mbuo bieqc nzangv daaih mingh wuov ngaanc koiv aqv, ziqc koiv aqv. Ninh mbuo ziouc za'gengh muangx waac nyei, ninh mbuo yaac bieqc nzangv daaih, ninh ziouc mingh naaic bun cing gorngv Ziouv Yesu nyei eix mbuox ninh mbuo zoux, ninh mbuo ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux. Mv baac ninh mbuo yaac hnangv nor nor, ninh mbuo horpc zuqc mv buangh haaix nyungc aqv. Mv baac ninh mbuo buangh nyei, hnangv nor ziouc daaih gorngv, muangx Ziouv nyei waac naaic maiv zeiz haih nqaeqv cuotv mv buangh sic. Mv baac zuqc buangh nyei. Ninh mbuo buangh mv kang bun mbuo apply taux mbuo nyei maengc gorngv, nzunc baav mbuo yiem seix zaangc, yie buangh zuqc aqc nyei jauv, buangh zuqc sic, buangh zuqc ziex nyungc kuonx hnyouv daaih hoic yie. Ninh hnamv taux gorngv, Ziouv aac, meih heuc yie zoux nyungc mv baac yie gan jienv meih nyei waac zoux nyei. Yie ei jienv meih mbuox yie nyei jauv zoux nyei, zoux nyungc yie oix zuqc buangh naaiv kouv. Meih bungx guangc yie nyei fai? Ninh mbuo mangc naaiv gorngv, o, Yesu mbuox sai-gorx mbuo zoux, sai-gorx mbuo daaih ei jienv zoux nyei, mv baac ninh mbuo daaih zuqc buangh nyei, daaih zuqc buangh aqc nyei sic nyei. Wuov, mbuo daaih hnangv nor liuz wuov, mbuo mangc taux gorngv, heuc daaih muangx waac, heuc daaih muangx waac, the call to obedience. Muangx Ziouv Yesu se mbuoqc Ziouv Yesu, se zipv ninh benx mbuo Ziouv. Yesu gorngv, Ninh naaic dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, bouh ninh gauh hlang, mbuo laengz nyiemc faix, mbuo cingx daaih haih muangx ninh waac. Mv caux ninh, caux ninh nzaeng. Mv baac se gorngv mbuo gorngv taux norm dorngx nor, mbuo haih hnamv taux wuov, wuov nzunc wuov, naaiv ninh mbuo muangx waac mv baac ninh mbuo zuqc buangh sic nyei. Mv baac wuov mv muangx waac yaac zuqc buangh sic. Jangx zuqc wuov mv muangx waac zuqc mborqv nziaaux, zuqc buangh sic se yiem, mbuo gorngv taux mbuo mangc yiem nzangv buangh nyei jauv, buangh nyei domh nzung nziaaux naaic maaih camv nzunc gau. Gorngv mbuo zingh mangc nyei Ging-Sou maaih camv gau. Baulo mbuo yaac zuqc buangh ziex nzunc ziex nzunc nyei. Yesu yaac mv daan mv nzunc hnangv, mv baac maaih ganh nzunc nyei. Liuz aqv, mbuo mangc taux wuov loz Ging-Sou nor, wuov Yonaa, Yesu nyei eix, Yesu heuc ninh, meih oix zuqc mingh Ni^naa^we Zunh kuv fienx bun mv deix mienh heuc, mv deix mienh goiv hnyouv. Maaih baeqv lengh cin mienh yiem wuov Ni^naa^we. Se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nor, ninh mbuo zuqc nzengc aqv. Mv baac Yonaa mv oix bun ninh mbuo duqv njoux. Yonaa, wuov, Yesu heuc ninh mingh wuov bung nor, ninh mv mingh bung, mv baac ninh mingh opposite wuov bung. Weic mv zuqc hnoi nzangv ziouc daaih hnangv nor, yiem wuov nyei mienh duqv borngz naaic, ninh mbuo nzaeng nzangv mingh borngz domh njungh nziaaux daaih. Zuqc hnoi mv zeiz, naaic mv zeiz zoux daaih hoic dongh wuov bieqc nzangv mv deix, mv baac lengc jeiv weic wuov ninh mbuo heuc naaiv dauh Yonaa aqv. Ninh maiv muangx waac zoux norm hoz aqv. Zuqc hnoi hoic ninh, ninh mbuo maiv zuqc zoux. Ninh ganh yaac laengz, ninh gorngv, weic Tin-Hungh mbuox yie hnangv nor zoux, mv baac yie mv zoux liuz aqv. Mbuo zorqv yie zoi njiec ndiev ndoqv aqv. Daic yie se gauh longx deix mbuo yietc zungv. Mv baac ninh laengz hnangv nor, yie duqv gorngv ninh zorc. Naaiv se mbuo mangc taux dongh wuov mv muangx waac yaac zuqc buangh gouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo baamh mienh nor, mbuo mv haih dingc gorngv buatc ninh buangh zuqc aqc nyei gorngv, naaic laaix ninh mv muangx waac fai, mbuo mv hiuv duqv yietc nyungc sic maaih nyungc nyei, mv baac Tin-Hungh ganh hiuv duqv aqv. Liuz naaiv mv kang naaiv mbuo gorngv taux yiem 22 ninh gorngv, heuc daaih muangx waac se dongh mv kang aqv. Gorngv Yesu beiv sai-gorx mbuo bieqc nzangv, mingh ndaangc jiex ngaanc zuqc koiv dorn, ninh ganh yiem wuov, ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Naaiv sai-gorx mbuo muangx nyei, ninh mbuo gengh ei jienv zoux. Liuz mv baac wuov, naaic se da'yietv kang liuz, mbuo jangx duqv kang nyei dongh wuov, mbuo jiez gorn longc Yo^han Sou wuov, yiem da'nyeic zaang da'hmz yiemc, Yesu nyei maa gorngv, se gorngv Yesu mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc, meih mbuo ei jienv zoux. Bun cing gorngv mbuo zuqc muangx ninh. Liuz aqv, liuz mbuo nyei bou, wuov, Yesu mbuox ninh nyei dongh deix bou zoux mbenc nyanc hopv nyei deix mienh, ndaamv wuom dapv jienv wuov ongx. Ninh mbuo ziouc muangx waac nyei ndaamv wuom dapv jienv wuov ongx, ziouc duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic cuotv. Dongh deix wuom naaic se naaic benx diuv daaih. Ninh naaiv se weic zuqc ninh mbuo muangx waac, duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac mv nzunc ninh mbuo muangx waac zuqc buangh kouv, zuqc buangh kouv liuz aqv, ninh mbuo ziouc duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mv kang ninh gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux ni. Gorngv mbuo hnamv Yesu, mbuo muangx nyei waac, mbuo ei jienv ninh njaaux mbuo nyei waac zoux. Yesu nyei sai-gorx mbuo hnamv ninh, weic zuqc ninh hnamv wuov deix, ninh mbuox haaix nyungc aqv, wuov deix jienv wuov zoux. Yiem da'nyeic mv kang gorngv, ei jienv zoux buangh zuqc domh njungh nziaaux. Ninh mbuo mingh gau taux ndaamv-jauv, ndaamv nyungc jiex nyungc lamh deix njang nyei zoux. Mbuo hnamv gaax, mbuo nyei naaiv nor, nzangv naaic, mbuo bieqc nzangv naaic maaih ziex nyungc haih tengx bun mbuo gauh mbienc. Mv baac wuov norm ziangh hoc ninh mbuo bieqc nzangv nor, nzunc mv maaih douz-louh hnangv ih zanc naaiv oc. Ninh mbuo zuqc wuov baeng wuov ndie daaih ei nziaaux buonc mingh. Aengx lungh muonz zanc lungh mv gaengh njang hitv naaic ndongc haaix douv oc. Mv baac gorngv wuov zanc, borngz gorngv domh nziaaux buonc koiv jiex laangc, naaic domh mbuo mingh gau, mv gaengh taux wuov bung yaac aengx lengh njiec go aqv. Dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo buangh zuqc wuov, gamh nziex. Jangx gorngv wuov, mbuo hoqc wuov Matv^taai Sou wuov, dangh gorngv taux gorngv Yesu daaih tengx ninh mbuo hnangv wuov, ninh mbuo laaic duqv wuov janx-daic zoux njoix, haeqv ninh mbuo mbuo maaiz liuz wuov. Hnangv nor nor, taux buangh zuqc aqc naaic, mv dungx la'kuqv gorngv Yesu mv baac leih mbuo, ninh corc wuov daaih tengx mbuo nyei. Weic zuqc mv zeiz gorngv ninh mv laengz mbuo, mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou gorngv, yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh. Naaiv baamh gen mbuo buangh kouv naaic, mv baac gunv bungx hnyouv, yie caux baamh gen mi'aqv. Ninh gorngv, caux yie juangc maengc ziangh, leiz sienx kaux ninh, bungx hnyouv ninh. Mv baac meih haih, mv zeiz gorngv meih mv buangh haaix nyungc oc. Meih oix zuqc buangh camv nyungc nyei kouv naanc. Bungx hnyouv yie hingh jiex baamh gen naaic, yie zungv zuqc buangh nyei. Yie Tin-Hungh mv baac yie zuqc buangh camv nyungc kouv naanc, mv baac yie hingh jiex mi'aqv, dongh yie buangh wuov deix aqv. Se gorngv Yesu gorngv, liuz caux ninh juangc maengc ziangh, sienx kaux ninh nor, sienx kaux yie nor, meih mbuo mv zuqc buangh kouv naanc nor, mbuo haih dorh mv yiemc, dorh mv joux waac daaih gox Yesu gorngv, meih hnangv nor gorngv ni. Mv baac ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Meih mbuo zuqc buangh nyei, sai-gorx mbuo muangx nyei waac yaac zuqc buangh nyei. Mv baac ninh tengx mbuo aengx haih duqv hingh jiex nor. Da'faam, Yesu caux mbuo yiem, yiem naaiv deix sic gu'nyuoz, dongh mbuo buangh jienv naaiv deix sic naaiv, ninh mv zeiz mv buatc, ninh yaac mv zeiz mv hiuv duqv, ninh yaac mv zeiz wuov la'kuqv fai bungx lorz mbuo. Ninh daaih caux mbuo yiem jienv naaic, ninh hiuv duqv ninh sai-gorx mbuo gamh nziex. Ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex, se dongh yie aqv. Ziouv aah, yie dongh a'hnoi dongh ih hnoi dongh yietc liuz ziangh wuov dauh, yie caux meih mbuo yiem nyei. Yie buatc meih mbuo buangh zuqc nyei yiem-zingh nyei. Weic naaiv yie daaih tengx, weic naaiv daaih tengx. Da'faanh meih bungx hnyouv yie. Gorngv meih mangc meih mv deix domh lungh nziaaux, mv deix aqc nyei jauv daaih nor, meih kouv haic, kouv haic meih. Hnangv yiemc Ging-Sou yiem I^saa^yaa Sou ninh gorngv, mv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie baengh fim nyei yaauc jienv buoz baav jienv meih. Tin-Hungh orn hnyouv nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv nor, weic zuqc mbuo sienx ninh nyei mienh gengh maaih camv nyungc haih daaih, haih dingh borqc mbuo haic, mv baac sienx mv sienx yaac fih hnangv nyei haih buangh. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv, ninh yaac tengx orn mbuo hnyouv. Nziex mbuo haih buangh zuqc seix zaangc nyei sic, haih buangh zuqc ziouh dingh guoqv jaa nyei sic, haih guoqv taux mbuo hnangv ih zanc naaiv oc. Mbuo yiem jienv naaiv oix baeng normh zoux normh laic yiem mangc gaax, haaix nyungc fienx taux. Nziex mbuo haih yiem buangh zuqc nyei sic yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, fai mbuo haih buangh zuqc nyei sic caux mbuo nyei doic fai muoz-doic fai nziaauc doic. Mbuo haih buangh zuqc nyei sic nziex haih yiem mbuo ganh hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo zuangx haih buangh zuqc nyei nziex weic laaix zinh nyaanh nyei jauv, weic laaix cai-doix nyei jauv, fai weic laaix mbuo ganh nyei buonv-sin nyei baengc tongx nyei jauv. mingh haaix, yiem haaix, haaix zanc mbuo yaac haih buangh zuqc nyei. Weic zuqc mbuo yiem maiv wuonv nyei baamh gen, mv baac mbuo kaux wuonv nyei Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Jiex daaih da'feix mv gaam, buangh sic cingx daaih hlo, cingx daaih hlo. Sic weic zoux bun mbuo maaih norm experience duqv jiex daaih. Yie gorngv taux hnangv wuov, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc fai haaix norm ziangh hoc haih buangh, mv baac da'faanh mbuo nyei maengc caux Ziouv Yesu ziangh jienv nor, bungx hnyouv duqv buangh zuqc naaiv haaix yaac baac. Lengc jeiv hnangv gu'hnoi wuov, yie mbuo jiez sin nziouv nyei daaih mbenc ziangx, zorqv ziangx mbatc mbiauz ga'naaiv nyei horngh, hnamv jienv mingh mbatc mbiauz naaic, daaih zorqv duqv aqv ih hnoi aqv. Mbuo kungx hnamv taux dongh wuov horpc nyei jauv aqv. Hnangv gorngv mbuo mv mbatc mbiauz mienh nor, haiz mbuo gorngv naaic maiv mueiz lorqc, mv baac dongh wuov mbatc mbiauz mienh nor, mv zuqc gorngv naaic yietc norm itv aqv. Mv baac se yie norm deix taux wuov itv norm dorngx mv baac mv gaengh taux. Mv baac wuov, mbuo mbenc nzoih jaax-sic mingh naaic, mbuo daaih hnamv jienv gorngv mingh mbatc mbiauz, cangv haih duqv mbiauz ih hnoi, mbuo daaih mingh oc. Mingh taux mbatc, zorqv gaeng hietv jienv diux, zoi njiec nyanc, gen jienv cuotv daaih, zoi njiec gen jienv cuotv daaih da'nyeic dauh, zoi njiec gen cuotv da'faam dauh, cuotv taux ndau hnangv, caaiv zuqc la'bieiv mbiaangc, daaih nziaaux njiec, daaih mbiauz ndutv mingh aqv, youc zinh aengx fapv jienv la'bieiv mv baac se youc ninh zauc bun yie nyei. Yietc dangh ndortv naaic, aengx ndiangx ndiux ndiev ndoqv daaih ziangh dauh ndortv nyei. Liemh zeih mun nyei, daaih mun nyei. Mbuo mv hiuv duqv haih buangh zuqc haaix nyungc sic. Nzuonx taux biauv daaih aengx zorng zuqc aengx gauh mun, dieh hnoi dongh wuov daaih cuotv hnoi gengh jiex mv duqv sin aqv. Hnangv nor hnyouv yaac maiv duqv, heng yaac mv duqv, longc jaav yaac mv duqv, ndoqv yaac mv duqv, ngamv yaac mv duqv, kengx yaac mv duqv, gengh mun dingc aqv. Naaic hnangv beiv taux mbuo haih buangh nyei sic naaic nor, mbuo mv mangc mv baac wuov ndaangc, mv baac mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, maaih Tin-Hungh benx meih Ziouv orn hnyouv meih. Liuz mbuo yaac buangh zuqc nyei naaic aqv, se benx dangh baav hnangv, naaiv benx season nor, hnangv naaiv lungh duih mbiungc aqv, duih liuz ninh yaac lauz aqv. Mv zuqc wuov, se naaic ndortv hnyouv njiec naaic mingh. Mv daan hnangv nor, naaic duqv gorngv nyei wuov jaav haih longx siepv deix nor, haaix jangx kuh yiem deix nor, o, nyaah mun daaih, mv zuqc i nyungc diev. Naaiv bun buangh hnangv naaiv, bun mbuo haih jangx taux Ziouv gorngv nyei waac. Meih haih buangh nyei, meih oix zuqc buangh nyei, weic zuqc meih yiem naaiv zuiz nyei lungh ndiev naaic, meih mv haih simv duqv ndutv deix jauv. Mv baac mbuo maaih Yesu zoux mbuo Ziouv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx naaic. Mbuo ziangh duqv I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh caux Palestine Mienh mborqv jaax. Ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc aqv, wuov zanc ninh mbuo longc cang mborqv aqv. Yietc jauv mienh yiem yietc bung horngz. Palestine Mienh maaih dauh wuov domh hmien mienh wuov, maaih janx nyei, domh hmien gorngv Goliath. Ninh mbuo zaah daaih mangc gorngv ninh leih go 6 feet nyei dorngx. Liuz nor ninh mbuo naaic daaih longc qaqv yiem bung ndouv gorngv mbuo I^saa^laa^en Mienh haih maaih haaix dauh maaih banh zeic daaih mborqv duqv hingh mv dauh giant nor, ninh mbuo laengz zueiz. Ninh mbuo yiem wuov ndouv duqv 30 hnoi aqv. Ndaawitv naaiv nduqc dauh mienh dorn-laai gauh faix jiex, a'hnangv jienv ninh nyei gongx mingh taux mangc, ziangh guanh nyei ninh gorx mbuo yietc zungv haaix dauh yaac maiv banh zeic mingh mborqv. Gorngv yie mingh mborqv. Weic zuqc yie maaih Tin-Hungh caux yie yiem, yie zoux duqv nyei. Yie mingh taux buonv Yangh Gongx wuov dauh, wuov la'bieiv bieqc daaih nyei juangc, mbaapv njiec wuov zorqv ninh nzuqc daaih, aengx nzopv ninh ganh, hnangv ninh ganh. Weic zuqc ninh bangc Tin-Hungh. Yie faix nyei, gorngv mangc yie ganh nyei banh zeic naaic, yie mv maaih banh zeic zoux duqv zeiv nyungc. Mv baac weic zuqc nyei Ziouv naaic dongh hlo jiex dauh Ziouv, ninh tengx yie naaic zoux duqv hingh. Mbuo mangc taux dongh wuov dauh wuov, Ndaawitv Hungh, ninh ndongc naaiv maaih banh zeic weic zuqc ninh buangh zuqc sic mv baac ninh kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx ninh. Maaih zuqc mbuo mangc taux yiem wuov Maako Sou da'feix zaang wuov, wuov nzunc ninh nyei, Yesu caux jienv nyei sai-gorx mbuo juangc jienv nzangv bieqc, juangc norm nzangv bieqc. Mv baac mingh gau ziouc buangh zuqc domh lungh nziaaux daaih aqv. Sai-gorx mbuo daaih longc qaqv nyei borngz hnangv naaiv zoux, mv duqv nziaaux suonc. O, borngz gau qaqv nzengc aqv, jangx zuqc Yesu bueix jienv nzangv dueiv nyei, mingh heuc ninh daaih gaax, Sai-diex, yie mbuo daic ndortv wuov daic nzengc aqv, meih zanc mv gamh, meih zanc mv guen zuqc meih, meih zanc mv gamh nziex. Yesu mingh hatc domh nziaaux dingh wuom suonc, gorngv, Meih mbuo zoux haaix nyungc maiv sienx fim aqv? Mbuo corc mv sienx kaux yie. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv mv baac mv sienx kaux yie. Nzunc baav mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyei naaic, mbuo longc qaqv nyei borngz gau daaih setv mueiz daaih, jangx zuqc gorngv mbuo maaih dauh Yesu, mbuo daaih heuc taux ninh. Mv baac gorngv mbuo mv oix kouv jiex ndaangc, mbuo buangh zuqc nyei mbuo mv haih zoux naaic fungx bun Ziouv Yesu mingh, ninh mv la'kuqv lorqc. Nziex nzunc baav ei ninh ziangh hoc tengx mbuo. Naaiv bun mbuo, mienh muoz-doic mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc domh lungh nziaaux daaih taux mbuo maengc, mv baac mbuo bungx hnyouv weic zuqc maaih dauh Ziouv dongh wuov henv jiex dauh Ziouv, ninh yaac gunv nzengc maanc sic nyei dauh Tin-Hungh. Naaiv sai-gorx mbuo a'hneiv zipv ninh bieqc nzangv, ninh mbuo nyei you-nzauh, ninh mbuo nyei kouv-zingh jiex liuz aqv. Weic zuqc mv deix sic jiex liuz, ninh mbuo a'hneiv nyei, ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei, ninh mbuo maaih sienx fim aqv, duqv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, liuz zipv Yesu bieqc nzangv caux ninh yiem. Yesu nzangv, nzangv beiv taux mbuo nyei buonv-sin. Ninh haih huv haih waaic, mv baac yiem naaic nyei deix mienh naaic beiv taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo haih biaux cuotv, mbuo mv haih waaic. Yesu daaih, Yesu aqv, ninh benx mbuo Ziouv. Naaiv nzunc baav nziex domh lungh nziaaux hlo buonc daaih, haih mborqv zuqc norm nzangv huv waaic, mv baac yiem naaic nzangv deix mienh haih biaux cuotv naaic. Mbuo jangx zuqc wuov Baulo zuqc ziex nzunc domh lungh nziaaux daaih. Maaih nzunc ninh gorngv, yiem Gong-Zoh Sou 27 faah, ninh gorngv mv deix mienh naaiv, nzangv naaiv daaih huv waaic aqv, mv baac mv deix mienh naaiv mv maaih dauh guangc maengc. Ninh mbuo yietc zungv duqv cuotv mingh, mv haih mbienx mingh. Maaih Ziouv Yesu zoux mbuo Ziouv yaac tengx mbuo. Gorngv mienh muoz-doic mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc jauv, mbuo kaux taux mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh zoux wuov maaih qaqv dauh Ziouv aqv. Hnangv naaiv, mbuo gorngv mbuo mangc naaiv daaux nqaang hnangv a'jang wuov mbuo gorngv wuov ndaangc wuov nor, ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, nyungc-nyungc sic kouv naanc nyei jauv, oix zuqc funx benx njien-youh nyei hnangv ninh mbuo a'hneiv nyei zipv Yesu bieqc nzangv daaih tengx ninh mbuo nor. Gorngv weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se zeix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Da'yietv mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc zuqc mv dungx wuov beqv haic, mv baac zuqc longc noic zuov. Longc noic naaiv kouv, kouv gau, yie mv hiuv duqv mbuo hnangv yie hnangv. Mbuo zuov apartment fai mingh mouc zuov fai mingh ndie mingh fai mingh hnangv dorngx, meih nyei apartment naaiv janx longc naaiv nor, mv baac zuov jiex ndaangc go ga'naaiv kouv dingc aqv. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo zuqc longc noic zuov. Setv mueiz, ih hnoi mbuo hoqc yiem naaiv Yo^han Sou da'6 zaang 16 daaih 21 gorngv, hoc dauh se gorngv taux mangc Ziouv nyei waac nyei mienh, mv zeiz mv zuqc, mv zeiz haih nqaeqv cuotv bun mv buangh kouv nyei jauv. Naaiv daaux nzuonx heuc mbuo bungx hnyouv ninh gauh camv faaux. Maiv gunv buangh zuqc domh njungh nziaaux taux mbuo nyei maengc, bun mbuo bungx hnyouv hiuv duqv gorngv Ziouv caux jienv mbuo yiem dongh mbuo buangh zuqc nyei kang-kang sic. Ninh yaac oix bun mbuo duqv baengh orn nyei hnyouv. Hnangv naaiv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx, se gorngv maiv tuix nor, taux ziangh hoc se maaih fin-saeng. Hnangv naaiv hnyouv namx ziangh hoc se dongh mbuo haiz kouv, mbuo haiz mun, mbuo haiz haaix jangx mbuo zoux naaiv mv horpc zuqc oix zuqc zoux. Nzunc baav haaix jangx maiv hiuv oix leiz. Nzunc baav zoux nyungc mbuo ganh nduqc dauh hnangv naaiv zoux hnangv, haaix jangx zuqc wuov diuh nzung wuov, yaac zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Mv zeiz mbuo, mv baac yie nduqc dauh hnangv nor. Hnangv nor baac, mienh mingh yaac baac, yie daaih mingh, yie mv daaih nqaang zuqc yie zunv naaiv, yie zoux naaiv horpc nyei, weic bun yie Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv, zoux kuv sic buangh zuqc kouv nyei, mv baac mv dungx zuqc bouc. Ok, naaiv Ging-Sou waac naaiv mbuo caux jienv daux gaux. Zaangc Diex, mbuo laengz zingh haic, ih hnoi mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mangc taux meih nyei bou, meih nyei sai-gorx, ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei, weic bieqc naaiv nzangv daaih, weic meih Ziouv Yesu ganh mbuox ninh mbuo mingh. Mv baac buatc Ging-Sou mv gorngv, mv guaix taux gorngv, laaix meih heuc yie mbuo daaih, yie mbuo cingx daaih zuqc buangh zuqc naaiv kouv. Mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei, weic maaih Ziouv Yesu zoux ninh Ziouv, zoux ninh mbuo ziangh maengc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei bun yie mbuo, mv gunv yiem norm baamh gen maaih ziangx yie mbuo buangh zuqc camv nyungc nyei daaih naanh yie mbuo ziangh maengc, mv baac yie mbuo mv qiex jiez, bun yie mbuo yaac mv maaih guaix noic. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv yaac caux mbuo yiem nyei, meih tengx jienv mbuo nyei nziex ndongc deix ziangh hoc. Weic zuqc Ziouv nyei ziangh hoc se mv zeiz yie mbuo ziangh hoc nor, se Ziouv meih ganh buatc horpc, meih mbenc bun mbuo. Mbuo laengz zingh oc Ziouv aac. Se gorngv yiem naaiv nyei muoz-doic fai yiem nzunc nyei maaih dauh buangh nyei haaix nyungc kouv zingh, kuonx hnyouv nyei jauv, ih daaih jauv, aqc nyei jauv, Ziouv meih ganh hiuv duqv. Tov ei Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbenc bun mbuo duqv longx Ziouv Yesu mienh. Laengz zingh dorh zingh nyei daux gaux yiem Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei mbuox. Aamen. Ok, nor mbuo yietc zungv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih i dauh ninh mbuo oix mingh Janx-Lauv fai Janx-Taiv deic-bung fai nziaauc, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo. Aengx mv deix nor, yie mv haiz ninh mbuo gorngv nyei baengc, mbuo ganh gorngv mbuo ganh mbuox Tin-Hungh oc. Nor mbuo daux gaux oc. Ceng mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Yesu, ceng meih tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo suiv dorngx, yie mbuo suiv ziangh hoc, mv baac yie mbuo nyei hnyouv maiv suiv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih orn jienv yie mbuo, dorh yie mbuo. Ih zanc yie mbuo yaac duqv zoux baac ceng taaih meih. Ih zanc yie mbuo tov meih tengx yie mbuo guangc yie mbuo yietc zungv nyei zuiz, tengx deix yietc zungv muoz-doic, zorc ninh mbuo nyei baengc, zorc ninh mbuo nyei sin zaangc nyei qaqv, zunc cuotv ninh mbuo nyei baengc. Mun nyei dorngx meih yaac zorqv nqoi, bun longx meih qaqv henv daaih. Laengz zingh jienv dauh sen nziex jienv kaeqv muoc ninh yaac mbuo yaac nzuonx taux Taiv-Guoqv bung. Naaiv yietc zungv meih yaac benx ziangx mbuo yiem nyei dorngx, ninh mbuo yangh nyei jauv mingh nyei dorngx. Ninh mbuo maiv gaengh mingh, meih zungv tengx ninh mbuo koi ziangx benx ziangx nyei nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, meih yaac beu ninh mbuo baengh orn nyei, haih gorngv meih nyei waac, haih zunh meih nyei kuv fienx. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Ceng taaih meih, dongh yie mbuo qiemx zuqc dauh dauh zorc baengc, mv deix yietc zungv zorc dauh dauh nyei sin zaangc maaih qaqv. Zaangc Diex, meih tengx jienv yie mbuo hnangv dauh laengz zingh ceng. Aamen. Naaiv mbuo daux gaux laengz zingh yie mbuo ziangh hoc mv gaengh buonc daaih oc. Laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu ceng meih, aac, meih mbuo nyei Ziouv. Ih ndorm ih hnoi yie mbuo yaac, meih yaac bun yie mbuo duqv haiz meih nyei waac. Zaangc Diex Ziouv Yesu aac, laengz zingh haic meih nyei en, meih bun fin-saeng dorh meih nyei waac daaih njaaux yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo sienx nyei hnyouv daaih yietc zungv oix bungx dingc hnyouv yiem meih. Laengz zingh ih zanc yie mbuo longc ziangx norm ziangh hoc, mv gunv yie mbuo suiv dorngc, mv baac yie mbuo nyei hnyouv maiv suiv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih yienc jienv yie mbuo, dorh yie mbuo, bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh jorm hnyouv nyei, aengx bun yie mbuo yietc zungv aengx jorm hnyouv nzuonx daaih ceng taaih meih mbuo nyei Ziouv, yietc liuz dauh Ziouv dorh yie mbuo dauh. Laengz zingh ih zanc yie mbuo buonc ziangh hoc aac, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox caux yie mbuo yietc zungv dauh dauh dongh mienh oc. Laengz zingh.